Dúfam, že všetko počujete a vidíte. Ulice Andermere sú úzke a stísnené. Na mnoho místech sa horní patra budov nakláňají, takže si sousedé mohou podať ruce, nebo spíše vyměnit nezvorilá slova. Strange Horticulture je obchůdek stranou od hlavních ulic, ale jeho výhodou je, že jako jedna z mála budov v Andermere stojí samostatne. Určite víš, že rostliny potrebujú svietlo, ktorého je v tomto mieste na úrovni ulice nedostatek. Obchod sa nedávno dostal do mých rokov, když zemřel môj strýc. Je toho hodně, co se musím naučiť, ale jedno už je jasné. Vzácné a neobvyklé rostliny, ktoré zde skladoval, přece mají využití. První den, pátek. Táto hra obsahuje drobný text, pokud máš problémy se čtením, to mám, ale to nebude písmom. Môžeš text približiť držením shift. Ja takto, no jasne, to pôjde. Našla som to, úryvek o nepolapitelné, bude to úlavé. Príď do knihovny v Ambleside a ja ti o něm povím. Dokonce jsem našla i něco o Dendře ozdobné, co by tě mohlo zajímat. Simon. PS, podrbej za mě čemeráka za uchem. Titi. Mášiška, áno. Zlatá. No, tu máme nejaké rastliny. Máme tu nejaké popisy o nich, počkaj. Podrobnejší prohlídka. Z jej vône než kráve v krku. Ja si tu budem tie rastlinky tak akože trošku triediť. Takže toto má nejakú vôňu. Modré kviety, lehká vzdušná vône. Dobre, takže tieto si budem dávať podľa vône sem hore. Kviety sú fialkové, vôni sladké. Teraz budú všetky voňať, že áno? Žilnaté listy majú voskovitý povrch. Dobre, táto je bez vône. Aspoň nič žiadno zapísané. Modré kviety, tuhé listy. Je menej porezný než väčšina húb. Spodní strana je vlastne docela ostrá. Z klobouku vystupujú červené bradaky. To som načítala. Kviety si skladajú z mnoha menších modrých kvietů, príjemne voní. Tu máme nejaký lístoček. Tu sa pozrieme za chvíľku na ňo. Nie, poďme. Je štíplavý, ale na nepříjemný. Cibula je svietlo žlutá, listy sú voskovité. Takže tu máme zase nejakú štíplavu. Slabé vône pod horícim drevená. Dotek pripomína hrubý skolný papír. Malé listy, krehké kviety. Dobre. Listy sú na dotek hrubé. Není cítiť ničím, co dokážu rozpoznať. Krémové kvety voní nádherne, takže medzi voňavúčké kvetinky. Jedný rúžový kvet, ktorý príjemne voní. Už sem. Ešte tu takto prešupnem, aby sme ich mali bližšie. Dosť veľa kvetov na začiatok. Ja som si myslela, že je tu nejakých 6, alebo tak. Dobre, už to nič nemáme. Idem na to. Úvodné triedenie, lebo budeme musieť tie kvetinky pomenovať. Vôňa je trochu nepríjemná, ale není pronikavá. Jalové kvety lehce voní po másle. Sladké voskovité listy. Červené bobulky. Jestli necítiť s kyslým mlékem, až mi z toho zlezí oči, chudatko malé. Voní nasleduje ako jahoda namočená v medu, mňam. Kdy sú červené a voní sladce. Tak jo, voňavým kvetinkám. Ty si tu. Dobre, čiže teraz máme ich v tomto okne všetky.
Tuto máme nejaký akoby zvonček. No, je tu lepo do knihovny. Tu máme šuflíček. Máme tu štítky, ktoré budeme značiť potom tie rastlinky. Tuto máme lupu. Tu môžeme skúmať. Tuto máme knihu o rastlinách. Nejakú pomôcku, ktorú budeme určite používať. Archív. Dopisy. Ešte tu máme nesvedčená rastlina, roste víte v kopci sebe východne od Dagberov ze štúk tajnosti. Tu budeme používať. Takže tu máme mapu. Knihovna v Ambleside je jedno z mých obľúbených míst. Timon knihovnice je nápomocná a priateľská a stíli nadšení z neobvyklých rastlín. Dnes sa usmíva od ucha k uchu a nemôže sa dočkať, až mi ukáže svoje nálezy. Tak máme tu nejaké záznamy v knihách. Potom ich budeme musieť nejako identifikovať. Ideme si toto trochu upratať. Toto dáme do archívu. Toto si dáme k tým dopisom. Len tohoto obchodu som prošla snad 100-krát, nikdy som sa tu nezastavila. Musí byť úžasné stráviť celý deň v obklopení rastlín. No jasné, že je. Prichádzam s neobvyklou prosbou. V noci slyším spatra nade mnou šepot. Príliš tichý na to, abych slyšela jasne, ale nahore nikto nebydlí. Ajaj. Pokoje sú prázdne, zvedavosť nepremohla, musím zistiť, co říkají. Sasanka Svatojánska. No, vieme niečo o Sasanke Svatojánskej. Z jasných okvetných lístkov tejto kvetiny lze pripraviť nápad, ktorý dokáže výrazne zlepšiť sluch pijáka. Takže môžete odpočúvať susedu za stenou, teda čo? Kvety sasanky Svatojánske sú jasne červené a majú žltý stred. Jasne červené a majú žltý stred, že by toto? A nech sa páči, toto je 100% sasanka Svatojánska. Jej! Dobre. Identifikovaná záznam v knihe, čo sme dostali. Dostali sme klavílium. Podľa legendy lze klavílium použiť ako otvorenie jakéhokoliv zámku, ať už je jakkoliv složitý nebo nebezpečný. Díky listům ve tvaru srdce si tato rostlina vysložila prezdívku Láskovník. To je pekný názov. Máme Láskovník? Ja chcem všetko otvoriť. Dobre, tuto vieme pomenovať výnimočne. Pizza, tak. Sasanka, bola tam sasanka, že máme? Svatojánska. Jo. Tak, ideme ďalej. Ahoj, pošťáku. Dobré ráno, dnes vonku píše, ne? Proste mi je to ale dobré, že? Mám pre teba dopis. Dopis vzít. Čo tu máme? Goshor je miesto plné nenávisti. Zmátli mne, okradli a nechali mne, ať zemru na ulici. Milé. Po mnoha dnech mě zachránil láskavý týnec, právě když jsem se začal obávat, že zlomyslnost nakazila srdce každé duše na tom proklutém místě. Začal jsem se zotavovat se skupinou poutníků v lese jižně od města. Viděl jsem na severovýchodním rohu lesa a hleděl jsem na zářivou květinu a po tváři mi stékaly slzy pri pripomínce, že na tomto světě existuje krása. Brzy se do Andomeru vrátím. Srdečným pozdravem. Almusbankem. Toto si dáme sem. Dáme si sem mapu. Keď to dám takto, otvorí sa mi mapa, ale potrebujem toto. Kde máme to mesto? Tu je Andrmer. To sú
jsem seděl na severovýchodním rohu lesa. To by mohlo být tu. Zároveň květina potvrdí stykové slzy. Ok, zkusíme to. Tady nikdy není. Ne. Zalejeme květinky, hejče, zjistila jsem, že když toto zalieváte, tak dostanete takéto kompasíky a môžete rýchlejšie preskúmovať, lebo mám to vôle preskúmovať sa naplní. Tuto máme nebezpečná rastlinná roste více v kopci severovýchodne od Backbarrow. Ešte v vzdialenosti. Takže hľadáme Backbarrow. Backbarrow, severovýchodne od Backbarrow. Tak ideme sem. Mezi kopci se počasí rychle mění, šedivé ráno se změnilo v jasné sluneční paprsky. A to je dobře, protože mi potrvá několik hodin, než najdu to, pro co jsem přišel. Než se mi to podaří, mravky se zase přeženou jako plášť nevítaného stínu. Hurá, daj sem rastli. Tada! Máme to až vyleštile, že? Nemáme? To je všetko. Ako počkaj. Ty. Haha, ideš do archívu. Našla som to. Ešte som chcela nájsť toto tu. Ale necháme to zatiaľ sa nabíjať a ideme sa pozrieť, čo povie ďalší zákazník. Gilbert. Ahoj. Ja sa rozlišil ty čarodejnice v lese. Nikoho tam nechtějí pustit. Musel jsem to vzít oklikou přes Backbarrow. Tomu sesterstvu jsem nikdy nevěřil. Každopádně jsem tady. Přinesl jsem z jihu Penetu. Ty vyměnit za parádnici citronovou. Tohle to stojí za tu námahu, když si uvědomíš, kolik kilometrů navíc jsem musel urazit, abych se sem dostal. Chudák. Tak jo, parádnice citronová. Doufám, že ho máme. Parádnice citronová. Název této rostliny má pravděpodobně původ ve stočených listech a údajně odkazuje na oloupanou citronovou kůru. Parádnice citronová, to je zle schované. Lze medicíně využít mnoha různými způsoby, především se využívá k léčbě srdečních potíží. No a ktorá to je? Nepovie, že túto, čo som označila ako... Ono to tak vyzerá, že to není Harlequin, ale je to parádnica. Nepríjemná, ale není prvníková. Stočené listy! Ona není Harlequin. Parádnica citronová. To je 100% ona. Nemôžeme sa míliť, že? Yes. Tak jedinú rastlinu, ktorú som sa odvážila identifikovať, som identifikovala zle. Som veľmi šikovná, ale túto sme teraz trafili nakoniec. Získala nová rastlina, ďakujem ti. Ďakujem ti veľmi pekne. Tak jo. Healing. Ahoj. Pej Swift. Lesní jsou čím dál živější. Viděla jsem v nich ženu z tváří skrytou za maskou a vedle ní děsivou černou kostlivou bytost. Stála zpřímeně, její hlava tekala po krajině. Aha, neměla zřetelnou tvář, ale vycítila jsem v jejich rysech náznak výrazu. Zaujímavé. Vydržka moja. Vypadalo to, jako by se smála. Nebyl to ale radostný dětský smích, ale odporný děsivý smích, který mě zamrazil jako první závan dýmu. Posledních několik týdnů se to zhoršuje, potřebuji spánek.
Ty chceš hyacint lesní. No tak teraz musíme nájsť hyacint lesní. Silne vonící cibule, toto rastlina má silný uspávací účinok, takže je bežnou složkou uspávacích prostriedkov. Tento hyacint, ktorý krásny, kulatý, tmavý modrý trst zložený z mnoha menších kvietov. No dúfam, že to bude tento. Vyskúšame. Juhu! Zíď. Máme tu nejakú maslovnicu, to si počítať. Budeme to čítať asi neskôr, lebo vždycky to čítam, ale vlastne z toho nič potom nevieme, lebo tu je tých údajov dosť veľa. Hyacint, lesný. OK. Máme naplnené toto, tak by sme mohli vyskúšať zase niekam pretestovať. Dáme si sem knižku, ideme testovať ju. Začal som sa zotovať se skupinkou pôtnikov v lese jižne od města. Seděl jsem na severovýchodním rohu lesa a hleděl jsem na zářivou květinu a po tvarmi stykají se výplnice. Na tomto světě existuje krása. Počkaj, my jsme řešili asi Andremer a on byl v Gosford. Tu je les jižně od města a on byl na severovýchodním rohu lesa. Tak, prosím. Áno, musíme čítať. Musíme poriadne čítať. Les má na moju mysl uklidňující účinky. Dělá mi dobre, když môžu utéct do přírody. Pryč od zatuchlého hlasitého Andremer netrvá dlouho a všimnu si jasné květiny, která se schovává mezi stromy. Jej! Super, takže máme celkom šťastie. Niečo sme zase zistili. Uložiť. Deň. Nora Butterfield. Máte nejakou bútulovou? To mi vždycky připomíná, jakže se jmenuje toho starého poustevníka a vynalezce poutníka. Dala bych si tu búlu, jestli máte. To by som aj rada vedela. Určite mi povieš, ktorá to je, že? Název vznikl na základě skutečnosti, že se tato houba dokáže pomalu pohybovat ve tmě. Zajímavost dokáže prekonať vzdálenosť až několika metrů. Ulopený na spodní straně této houby tvorí krásné vlnité linie. Jsou také poměrně tvrdé a ostré, kvůli čemuž si rostlina vysložila přezdívku trýznitel prstov. Toto vyzerá, že má vlnitý okraj, ale o tejto písali, že je docela ostrá. Jo, tu sú nakreslené aj tie pupačiky hore. Tak ja to vsadím na toto. Ja vsadím, že toto je bola to hlava. Určite, nech sa páči. Yes. Bula to hlava. OK. Identifikovaná. Hurá, ďakujem ti veľmi pekne, si zlatá. No a teda už tu máme len takéto niečo. Všimli ste si, že tuto na stole sú nejaké symboly a ono sa dá nimi hýbať.
Ale nevieme, čo to ešte znamená vôbec. Je tam aj takýto ten zvonček, čo je tu. Takže zatiaľ to dávam sem. A uvidíme, čo ďalej. Ukončiť deň. Na povode máme asi všetky poriešené. Môžeme ešte sa pozrieť, či niekde niečo nenájdeme. No to bude asi všetko. Ukončiť deň. Máme prvý deň za sebou, piatoček. Čo je to? Řádek H, třetí reka. Začalo to tím, že něco našla. Něco, co najít neměla. Knihu schovanou v zapomenutém koutě anglosaské knihu.